bini na Highlights, un programa presenta pa Telaruba, conhuntamente cu Futbol Aruba. Anto prome cu nos por duna bo tur e emocionnan di Division di Honor Liga Oro Rond 5, ban p'e casto comercial. Sigurá un bida. Sigurá bo futuro. Sigurá momentonan importante. Sigurá tur loke bida regalá bo. Sagicor Life, un kompania di seguro espesialisá den seguro di bida i finansas personal. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Seita Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bek. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi kuenta, fácil mes. Setar. Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fácil. Skohe Pay dot Away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay dot Away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay dot Away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon, lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay dot Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon, lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon Pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay dot Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Djabièrnè ranka sali nos Divishon di Honor Liga Oro Rond 5. Anto naturalmente sumamente interesante weekend aki ta ta. Naturalmente huntu ku mi awe mi tin Ingelo Navarro e komentarista ku mi duna bo tur e komentarionan di kada partido pa asina nos analisa kon e wega bai. Djabièrnè Bubali a topa RCA partido aki a finalisa dos un na fabor ekipo di Bubali. Golnan di Bubali a anota pa Luis Hurtado ku un gol i Belcius Pudens ku un gol i e uniko gol di RCA a anota pa Daniel Linscher. Pump e highlightsnan di e partido. Bala. Offside. Ta marcacion atrobe robes. Mala suerte tambe si nos mester bisa un tiki un autogol por bisa bal ta desvia di Nathan. Con a bay e partido? Mi ta kere un partido cu a cuminsa sumamente bon pa ekipo di RCA. Chensnan tur dos banda, manera nos a bisa atrobe marcacion robes, golnan innecesario. Un di dos gol di di Bebe ta un gol un tiki, laga nos bisa un gol un tiki poco suelto. Pero tambe ta conta, tambe ta parti dje wega, Bubali a a recupera su mes despues di derotanan, e ta consigui su tres punto. Di otro un banda, RCA ta keda den problema. Navarro, Bubali tog, bo tin mira un Mikel Pombo tog ainda for di di e wega cu nos conoce, Brian Morales cu ta e homber principal durante e campeonato regular tambe, moviendo si, Brian Morales un tiki mas movibel, pero e golnan no ta biniendo den e partidonan pa nan. No, nos a mira un un Miguel Pombo di dos of di tres partido caba full fo'i partido, e ta e ta irita su mes hopi lia na cosnan chikito, e no ta e no ta den e partido. Di otro banda Antonio Faucet tambe hay un chens clave pero Junior Mavey cu su cu su speed a recupera e bala. Tambe un poco hopi off, nos no sa cu ta cansancio, campeonato ta largo, kisas ta cansancio. Pero e dos hungadornan aki sigur sigur ultimo weganan nos no ta mirando nan berdad manera bo a bisa. Navarro, abo como of den e caso un comentarista bo ta analisa e weganan. Jaime Carrasquilla entrenador cambiando portero cada wega. Awor aki Serna ta titular la siman pasa ta Bernardo Maduro. Esaki ta un tactica bo ta kere? Ami ta kere manera mi a remarca siman pasa den highlight mi ta kere esaki sigur ta un tactica mirando cu cu Serna estatura un poco mas mas chikito pero tog movibel. Partido anterior bo tin e keeper un tiki mas alto cu tog su reach ta un tiki mas largo dus mi ta kere e ta analisa su contrincante enton andando esaki e ta e ta e ta hinca e portero no. Otro banda tambe mi kier a menciona, Ercia a perde, pero a haya su oportunidad di gol. Lenskier sigur cu tres oportunidad clave, anotando un, fayando dos. Otro banda Kevin Salazar ta chensnan cu bo tin cu probecha mirando cu den den honor oro aki bo ta bay sta cayendo cortico. Sigur sigur mi ta kere RCA awor aki nos por papia di Murphy Law tur cos cu bo bay malu ta bayendo malu Kevin Salazar normalmente no ta faya oportunidadnan aki Lenskier a anota un bon prome gol nos a kere keda den ritmo di wega. El a kai den su ritmo di wega, pero dos tres oportunidat pa manda RCA dilanti anto anto pone partido riba ijs. No a sosode, pone ku Bubali ta bin bek ku e resultado ku nos ta mira no. No, mi ta kere sigur al bij al RCA awor aki, esaki ta primer rond di Liga Oro, awor aki bo tin ku bai zorg pa tur wega ku ta bai bin bo mester bai buska viktoria. No tin ningun chèns ni pa empate ni derota mas si RCA ke purba tòg di drenta e kuaternan. Sigur sigur mirando ku Bubali si a gana, Sporting a perde, dus RCA ku Sporting hopi kortiku riba otro, mi ta kere rond dos kuminsá. Na e momento ku RCA no gana un partido, e empatá un partido òf perde, e ta bai bira kasi kasi imposibel. Sigur, ban mira wak a pasa den e prome partido di djasabra a bai entre ekipo di Sporting kontra ekipo di La Fama. E partido aki ta finalisá tres un na fabor ekipo di La Fama. E gol di Sporting a anotá pa Owen van der Weyne i e golnan di La Fama a anotá pa Bas van der Wey, Abdelatif Taleb i tambe Kenroy Ranger. Ban p'e highlightsnan di e partido. Mi, mi tiene, mi tiene. Mi... Number dos. Sí, sí. Number 20. Esei ta highlights di partido Sporting contra equipo di La Fama. Sigur un partido cu e score ta refleha tres uno a favor di La Fama, pero mester bisa cu Sporting haya hopi oportunidad di gol. Pero Joshua Faro tambe cu algun salbada importante, pero di otro banda bo ta mira tog cu La Fama si a probecha su chance. Con a bay e partido no Faro? Sigur sigur Sporting cu basta oportunidad un Ricky Ricky Hodge prome mitar hungando hopi bon pa su equipo den colaboracion cu Owen van der Wijne. Ta tin oportunidat na promé instante ku Ordóñez kita fo'i liña. Despues sí Owen ta konkrisá e gol, pero Sporting a haña hopi gol Rembert no a kristalisá esakinan den e dos mitar. La Fama ku un tiro liber e kiper no ta sali, Taleb tin keda den gol i djei e wega a wòrdu praktikamente disidí ku un gol mas di Kenroy. Pero Sporting hungando tòg hopi bon bala, hopi oportunidat kreá den e partido aki, sigur si bo mira highlight bo mes ta mira nan, pero ya, tres punto ta konta. Navarro Marie para un otro kara di Sporting, no egoismo di parti delanteria. Ricky Hodge sigur a pone dos tres bala den te blachi, uno pa Owen ku a bira e gol di empate, uno pa Sanabria ku e bala ora kita riba liña dor di Ordóñez, di otro banda di dos tempo e mes ta risibi kita bin ku porko tiro, ke men ku Sporting A presenta un bon futbol, sin duda. Sí, Sport a presenta un bon futbol. Aki aya riba mediocampo tabata poco bashí, caminda einan La Fama ta e chance di domina domina wega, pero den den e counter attack La Fama Sporting perdon hopi bon. Ricky hopi bon dilanti pa su ekipo, cero egoismo, partiendo e bala pa tur su pa tur su hungadónan, pero un bia mas tres punto ta conta, Faro den caminda y algun algun chance a wòrdu desperdiciá. La Fama di otro banda prome victoria. Un empate victoria cuater punto ta logra yega di cuater lugar asina aki ke cuater puntonan aki cual ta importante pa nan mi ta kere un rosea tambe pa e entrenador tecnico di La Fama Kevin Buttner mi ta kere sigur sigur ta loke ta tin mester. Y bo ta mira tambe cu La Fama no ta tin tema tuma canso, La Fama no ta hañando su wega pero manera bo ta bisa su prome victoria den Liga Oro importante ta pone su mes awor aki bo a bisa comodo na di cuater posicion pero si Mester bin bek di e La Fama cu nos campeonato den campeonato regular pasobra esaki no ta e La Fama cu nos conoce. No, sigur sigur Reinber, mi ta kere esaki no ta e La Fama cu nos conoce, nan tambe ta buscando nan draai, na manera nan ta bisa den mal dia tambe por ta un sake bon, den e caso aki den un mal dia nan ta saca tres punto, campeonato ta sumamente largo, bo ta hunga nuebe wega prome rond, bo ta hunga cinco wega awoki pa bo bolbe hunga cinco wega mas, Copa Betico sin conta eseinan ke men campeonato ta hopi largo bo tin pretemporada tambe ta tin Copa Don Elias dus mas cu binti pico wega tin un ga pianan ta cansa bo ta mira esaki si bo banki no ta amplio bo ta bin sintié. No, sigur sigur. Den e partido aki tambe nos Dendrick Lopez ta sali lesiona y sigur di parti e team di Futbol Aruba conhuntamente cu Tele Aruba nos kier manda pronto recuperacion pa Dendrick Lopez. Nos ta bai casa comercial y un djis nos ta bin duna bo e ultimo highlight di e ultimo partido di djasabra cu tur hende kier a wak. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. 35 aña di servisio dediká protegiendo nos komunidat ku integridat i forsa. Na Hunter Security, bo seguridat ta nos mishon. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Pay.away. Pay.away. More than just payments. Pay.away. Recharge your phone. Pay.away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay.away. Pay your bills with Pay.away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay.away. Pay.away. Say Pay, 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 Pay.away. Pay.away. Download Pay.away to experience it for yourself. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online! For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online! Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida! I djasabra den ultimo partido a bai entre ekipo di Dakota kontra ekipo di Britania. Tur hende kier a wak e partido aki. E partido aki a finalisá un sero na favor ekipo di Britania ku ta kibra invicto di ekipo gel ku preto. E gol di Britania wòrdu ta pa Luis Coco Estrada. Ban p'e highlightsnan di e partido. Sí? Ke cámara? Esei ta highlights e partido di Dakota kontra Britania sigur un partidaso kaminda 90 minuut nos por a biba emocion di futbol. Danki Dios tur kos a bai bon i lag'e solamente na futbol sportsmanship sigur di ambos banda. Navarro, Reinier Paredes un bia mas ta mustra pakiko e ta dos aña kampion. Kibrando invicto di Dakota y sigur un tremendo partido. Con a bay ele? Raymer, sigur sigur un tremendo partido. Futbol di intensidad, futbol di bon combinacion di ambos banda. Mi ta kere un resultado sigur cu a sorpresa hopi hende mirando e hecho cu Dakota ta un ekipo cu e aña ke mustra mas consistencia. Dreizetá no tin un partido ainda di e campeonato aki cu Dakota no anota gol. I esaki a bin sosodé hustamente djasabra kontra Britania. Dus mi ta kere sigur palabranan di di elogio pa e ekipo di Britania ku a logra logra wanta e wega na sero. Di otro manda Dakota a kuminsá ku un ekipo un tiki modifiká. Bo ta mira ku Camilo Peña no ta den base, Rosto Desiro ku a bini den base no ta den base, Sebastian Montoya riba banki. Dus nos sa nos no sa kiko e e plan tras di esaki tabata ta pero akinan Rene Paredes mustra ku e si a tuma e wega hopi na serio i e no a pordoná nada no. No, di otro banda mi ta kere bo tin rason, mi ta kere alineacion di di John ta pa kisas el a prepara un plan pa e wega aki, pero Ross tur decir cu ta bini un assist tremendo den e partido anterior, Camilo Peña no sa cu ta bini di leccion y Sebastian Montoya mi ta kere door di keuze di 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 entrenador mes el a opta kisas pa bin cune mas despues di e partido. Dakota haya dos tres oportunidad sigur di di Benjamin Maria cu dos tiro violento violento, Ross tur decir ta un bala lop, pero di otro banda mester bisa cu Britania a bin ku un karakter diferente. Un Roy Castillo ku pa ami ta ta sigur man of the match. Di otro banda bou dje laternan bo tin Raizel Jansen ku a demostra tambe pakiko e kier ta titular den ekipo di Britania. Ku a bai esaki? Sigur sigur Britania ku un karakter diferente Reinbert. Mi ta kere hier en daar de wega un poko fisik, un poko choke, un tiki duru tambe. Pero ya, futbol ta ta manera ta bisa ta wega di hende homber. Roy Castillo ku poko pase esepshonal. Mi ta kere tur hende ku a wak e transmishon djasabra of E wega bek riba YouTube bo mira esaki e mucha homber aki den medio campo e tin e tin un edge hopi grandi Britania tin na dje. Di otro un banda bo tin bo tin Raizel ku ku manera nos ta bisa el a lanta den su juice ke men di ke men di un tremendo anochi pa nan. Nan dos huntu eigenlijk a yuda e ekipo bai ke tres puntonan. Dakota mi ta kere A verwacht por ta ke wega ta bay bira un empate of na nan banda, mi no sa, esey ta nos opinion aki nan. Pero Dakota tambe ku hopi chèns krea, un Benjamin Maria hopi bon atrobe. E gol no a kai lamentablemente, pero un bon partido al bij al, bon publico, bon esfera di futbol. Mi ta kere esaki ta loke e fanaticonan ke. No, sigur sigur. Mi ta kere awor tambe nos ta bay atrobe e momento of e loke tur hende ta gusta di e programa aki ku ta e Safe di siman. Safe di siman Division di Honor Liga Oro Round 5 ta bai pa e portero di Britania Raizel Jansen. Nesito ta safe di siman round 5 pa portero Raizel Jansen sigur tremendo atajada y awor nos ta bay pa gol di siman round 5 ta bay pa e hungador di RCA Daniel Lensger. Y esey ta ta gol di siman cu ta bay pa e delantero Daniel Esher cu por fin a cuminsa e su minuto y a regresa bek riba cancha di bala. Nos ta bay duna bo resultado naturalmente di e round 5. Djabièrna Bubali ta gana for di Ajax cu score di 2-1. Djasabra den partido La Fama ta gana for di Sporting 3-1 y den ultimo partido di djasabra Britania ta gana for di ekipo di Dakota cu score di 1-0. Y awor aki nos ta bay duna bo e standing te cu awor te cu round 5. Reinber, despues di weekend tras di lomba, Britannia ta komandá e tabla di posishon ku diesinku punto. Seguidamente, Dakota, despues di e derota, ta na di dos lugá ku 12 punto. Bubali, e sorpresa di e kampionato, ta na di tres lugá ku nuebe punto despues di e viktoria riba e ekipo di RCA. I despues na di kuater lugá, La Fama. La Fama logra drenta di di kuater lugá, mandando ekipo di Sporting di sinku lugá i finalmente RCA ta den bom di e tabla di posishon. Mi ta kere sumamente interesante, Navarro, pasobra awor aki, awor aki tur wega ta bira kayente pasobra tur hende kier ta den e kuaternan pa klasifiká pa e round kuater. I awor aki nos ta bai duna bo loke ta trata e schedule pa e siman aki ku ta bai bira round seis di nos kampionato. E schedule pa e siman aki pa round seis bo ta bai haya djaweps 23 di aprel Dakota ta bai topa ekipo di La Fama, djabièrnè Tele Aruba lo ta pasando e gran final di Damas Open ku ta bai ta entre ekipo di Britania kontra ekipo di Estrella. Djasabra den prome partido bo ta bai ekipo di Britania ta topa e tricolornan di Solito RCA i djasabra den e di dos partido bo ta bai ekipo di Sporting kontra ekipo di Bubali. Pues di aki banda nos di Tele Aruba konhuntamente ku Futbol Aruba ke invita bo pa pasa bishita e weganan aki i nos ta topa otro siman ora su dura bo highlights di siman di round seis. Pasa un felis anochi.